Croeso i Ysgol Barras yn Rhuthun. Mae Ysgol Barras yn ysgol hapus dros ben. Mae'n dalgylch eang, nid yn unig ar gyfer cyffiniau tre Rhuthun, ond y pentrefi cyfagos yn bwydo'r ysgol hefyd yn ddim yn ysgol llawn bwrlwm, llawn bywyd. Mae yna hwyl i gael bob dydd yma yn Ysgol Barras. Rydym ni wedi cystadlu yng nghystadleuaeth Carol yr Wyl ers dros 10 mlynedd. Rydym yn hynod ddiolchgar o gael cyrraedd y rhestr fer eleni. Da ni wedi bod wrthi ers dros 10 mlynedd erbyn hyn ac wedi mwynhau bob blwyddyn. Mae'n cystadleuaeth wych mwyn cael llawer o'r plant yn rhan o rhywbeth. Enwyn Carol eleni yw'r Anrheg Orau. Fel gan yn esbonio mae caliad yw'r Anrheg Orau a ddim y pethau drud. Dwi'n meddwl, da ni'n ffodus iawn o Mrs Elin Owen yma yn Ysgol Barras, ynddo mae mor dalentog wrth gyfansoddi a lawon ynddo. Ges i'r ysbrydoliaeth ar gyfer y Garol eleni ar ôl derbyn y geiriau gan Mr Dyfan Phillips y pennaeth. Nes i ddarllen y geiriau a dyma Sioned a fi'n trafod, dwi'n meddwl, da ni eisiau rhywbeth chydig bach yn wahanol eleni, felly nathon ni ati i edrych ar y geiriau a sylwi'n syth fod yr geiriau yn y penillion yn sôn am yr holl bethau materol sydd yn digwydd a fod pawb yn colli wir ystyr y dolyg. Diolch o galwn i Mr Dyfan Phillips y pennaeth am y geiriau. Cerddoriaeth gan Mrs Elin Owen ac i Mrs Sioned Roberts am arwain y côr. Nadolig llawen am mwynhewch. Siwrne